Ya. Ini kan ada tulang belikat nih, tulang belikat nih ya. Ini kan ada tulang tengah. Tulang belikat sama tulang tengah nih ada ujungnya. Cari tengahnya. Ya, sini panasin. Panasin sini. Jadi kita taruh tangan di sini supaya tahu dia hangat atau panas. Kalau sudah panas kita jauhkan dulu. Baru pindah dulu. Paling 5 putaran angkat dulu. Kalau udah kepanasan nggak boleh. Kenapa tangan kita taruh sini? Tangan kita yang kasih tahu terlalu panas atau hangat. Nanti kalau udah ada abunya, ketok dulu. Kayak rokok. Jadi kalau anak-anak yang lagi banyak, susah sekali, dahaknya banyak sekali pakai ini. Kalian masuk angin pakai ini di sini. Ini enak banget. Ini panas ini bisa dipakai seluruh badan. Gitu. Kayu apa? Semua